Михайлович, бүгүн социальнай ситимнэр нөҥүө нэһилиэнньэни кытары быһа эфиргэ иккис тахсар. Бу бириэмэ тухары ыйытыы бөҕөтө киирэр, син биир тохтообокко. Олортон билигин бу нэһилиэнньэни саамай долгутар. Убатахпыт ыраатта. Бүгүн туругунан бу биһиги оройуон коронавирус ыарыыта кэлиэҕиттэн 31 случай баар этэ. Бу 31 лабораторынан бигэргэтиллибит положительный анализтар уонна үс лабораториянан бигэргэммэтэх анализтар бааллар этэ. Ол курдук 34 бу ол иһиттэн 16 ыалдьыбыт киһи уонна 18 буоллаҕына туох да симптома, оҕото температурата, атын симптоматиката суох дьоннор вирусоносителлэр диэн ааҕылла сылдьаллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу ковиднай олох инфекционнай отделениебытыгар биир эрэ киһи хаалла. Уонна бары буоллаҕына үтүөрэн таҕыстылар. Обсерваторга контактаһар эрдэттэн биэс киһи баар. Уонна оттон провизорнай отделениеҕа бу биир киһи пациент баар. Бу ИФА-ҕа теска положительный анализ көрдөрөр. Бастатан туран манна махтаныах тустаахпыт. Биһиги бу күнүн халааттаах аанньалларбытыгар уонна оттон биһиги инфекционнай отделение үлэлии сылдьар медиктарбытыгар бу инфекционист врач Анисимов халалтатынан үлэлии сылдьар биһиги эмтэнэн дьиэлэрэ таҕыстылар. Билигин биир оттон республика үрдүнэн бу повышенная готовность биллэриллибититтэн хаҕалаан ол кулун тутар уоһуттан биһиги үлэлэһэммит иккис этапка таххан олоробут. Ол аата сорох эрэ бу манна оттон кырачаан оҕолорбут оҕолор бэйэлэригэр эһэлэригэр онон оттон биһиги республикабыт правительствота дьаһала таххан турар. Бу кэлэр оҕолорбутун отой күүстээх медицинскэй кэтээһиҥҥэ ылааһыҥҥа диэ. Оттон билигин даҕаны нэһилиэк баһылыктарыгар, куорат салалталарыгар этиллэн турар, хас биирдии кэлэр оҕону барытын кинилэр хонтуруолга тутуохтаахтар. Уонна оттон бу медицинскэй кэтээн көрүүһүҥҥэ бу оҕолор эбэһээт булгуччу киириэхтээхтэр. Ол иһин балартан мин бу кэлэр оҕолор дьонноругар, эбээлэригэр, эһээлэригэр, төрөппүттэригэр оттон эппиэтинэстээхтик сыһыаннаргытыгар Мин эһиги манна оҕолорго кэлэр буоллахтарына олохтоох дьаһалталарга куорат хаалтата этиэхтээхпит. Аадырыскытын оччоҕуна бу хаалта дьаһайан медицинскэй үлэһиттэргэ этэр. Бу медицинскэй туохха кэтэбилгэ ылыллыахтаах оҕолор. Кэнники бириэмэтэ көрөҕүн тыаларга барбыт оҕолортон положительнай результаттаах кэлэн хааланнар ыарыы нэһилиэктэргэ, улуустарга барда диэн оттон бэлиэтииллэр. Бэрдис бүтэр буоламаннартан бу кэмнэргэ биһиги күүстээх ирдэбиллэр туруораммыт бу биһиги предпринимателлэрбитигэр, маҕаһыыннаах бу атыыһыттарбытыгар, предпринимателлэрбитигэр бу нэдиэлэҕэ биирдэ өрөбүлгэ санитарнай бу күҥҥэ хабыллалларын модьуйан турабыт. Билигин бүгүҥҥэттэн оттон биһиги ону хайаатыбыт, уларыттыбыт, оперативный штаб уурааҕынан ыйга биирдэ санитарнай буолар. Онон Михаил Владимировна предпринимателлэр сөптөөхтүк уонна нэһилиэнньэ сөптөөхтүк өйдүөхтээх. Бу биһиги эһиги доруобуйалар туһугар диэн ити биһиги торговай помещениеларбыт, маҕаһыыннарбыт санитарнай эпидемиологическай ирдэбиллэри тутуһахтаахтар диэн дьаһана сырыттыбыт. Билигин санитарнай врач Роспотребнадзор бу халалтата, Батаҕа халаата бу кини биһиэхэ этии киллэрэр, оперативный штаб быһаарыыта таҕыста, ыйга биирдэ буолуо. Оччоҕуна бу самоизоляция Дьокуускайтан кэлэр дьоҥҥо көрүллэр да, эбэтэр справка иҥэн хайдах Билигин болотой биһиги республикабыт аҕа баһылыга уонна республикатааҕы ол аатыттан билигин маннык этиэхпитин наада. Рособзор халалтатынан уонна санитарнай ыытар. Ону оттон биһиги манна дьон-сэргэ бэйэтин доруобуйатын туругун эмиэ билиэн баҕараттан сибээстэммит оройуон балыыһата тиэс маннык акаастыфаҕа. Ону бүгүҥҥэттэн бу баҕалаах киһи бу нэһилиэктэргэ, ФАПтарга уонна бэйэлэрин амбулаторияларыгар анализ биэриэхтэрин сөп. Оттон Ньурба куоратыгар поликлиникаҕа кэлэн аналиһы биэриэхтэрин сөп. Онон мин массыынанан сылдьан кэрийэн анализ ылбаттара буолуо. Сөп. Онтон бу аҕай хонуктааҕыта бу от ыйын бастакы күнүгэр дьэ быыбар буолан ааспытын Россия үрдүн төрүт сокуонулар тыллары киллэрии. Дьэ бу түмүгүн туһунан Айсен Михайлович тугу этиэххин сөбүй? Так, оттон. Быйылгы сылга эмиэ дойдубут үрдүгэр үрдүнэн улахан политическай событие буолан ааста. Биһиги государствобыт төрүт сокуонугар кэккэ уларыйыыларга быыбар буолла Конституциябытыгар. Быйылгы быыбарнах кампания атын баатык барда. Оттон бу карантина миэрэ дойду үрдүнэн бара туран сибээстээн сэттэ күнү быһа куоластаатыбыт. Бүтэһик бу от ыйын бастакы күнүгэр түмүктүүр куоластааһын буолбута. Онтон бары туох баар массовай информация сириэстибэлэринэн, хаһыатынан, социальнай ситимнэринэн, официальнай да источниктарынан бу результаттар таҕыстылар. Республика оттон хайдах куоластаабытын билэҕит, тоҕо диэтэххэ оттон бу Саха сирин үрдүнэн быыбардааччы ахсааныттан 55 сыала 56% таҕыста. Өттө. Уох бу биһиги Ньурба оройуона, Ньурба оройуона биһиги бүгүҥҥү күн туругунан 18 230 быыбардааччылаахпыт. Манна эмиэ Накыын 31 быыбар учаастагына киирэн турар. Накыыҥҥа 600 тахса быыбардааччы баар этэ. Ити биһиги сэттэ күнү быһа барыта холбоон быыбардааппыт түмүгүнэн 11 392 киһи быыбардаата. Бу быыбардааччы уопсай ахсааныттан 62 ыла биэһэн аҕыс бырыһыан. Бу буоллаҕына республикаҕа 35 улуус баар буоллаҕына дьон быыбарга таххаһан 16 миэстэ сылдьабыт. Эптэ. Оттон хаачыстыбабыт диэн, хаачыстыбабытыгар буоллаҕына биһиги бу Конституцияҕа көннөрүүлэри киирэн сөбүлэһэбит. Ол ата да диэн 6300 киһи 301 киһи куоластаата. Бу быыбардааччы ахсаан быыбар кэлэн быыбардаабыт киһи ахсааныттан биэһэн биэс сылай 31% буолла. Бу республикаҕа оттон 35 улуустан биһиги 31 сэптэ. Онтон бу маны утарбыт бу көннөрүүлэри Ньурба оройуонун быыбардааччылара 5019 киһи быыбардаата. Этиннэ ол аата 44 сылай 0,6% буолла. Хаамай улахан бу биһиги 18 тыа нэһилиэгэр уонна Ньурба куораппытыгар хаама улахан быыбарга явкалаах Дьаархан нэһилиэгэ буолла 99 сыла 2%. Уонна биһиги оттон үгэскэ куолуйбут биһиги Үөдэй нэһилиэгэ дьон сэргэтэ активнай буолааччы эмиэ 97% таҕыста. Оттон хаамай бу улахан даа диэн бырыһыаны Хаҥалас нэһилиэгэ биэрдэ, Хэттуон сыла 48% биэрдэ уонна киирэр. Нэһилиэнньэтэ быыбардааччылар 68%, таһаамай кыра бырыһыаны утарбыт нефтебаза быыбардааччылара бу 45 сыла 16% уонна биһиги Накыҥҥа баар бу 600 тахха араас регионнартан, оройуоннартан кэлбит быыбардааччылар 35 сыла 17% буолла. Оттон Ньурбабыт куоратыгар Яковы тотон мөттөх, холобура бу уон быбар учаастак баар этэ Ньурба куоратыгар. Манна 7447 испииһэккэ быыбардааччы баар этэ. Манна 3693 эрэ киһи кэллэ. Бу 49 сыалай 6% буолла быыбардааччы ахсааныттан. Манна 2004 киһи, ол аата 55 Кыалай 24 киһи бу көннөрүүгэ сөбүлэстэ. 1628, ол аата 44 кыалай 8% бу утарда. Хаама улахан явкалаах центральнай бу хамыыһыйаҕа манна биэһэн алта ыала уһэтте бырыһан киһи кэллэ уонна Лермонтовскай участокка биэһэн үс тэн тахха бырыһан булла. Хаамай бу көннөрүүгэ сөбүлэспит Амакинскай быыбарды участокка манна 68 Кыаллайтан тахха 68 46% таҕыста. Механизаторскай быыбарды учаастакка 64-тэн 65% курдук. Уонна хаамай кыраттан бу энергетик манна чордун 9 сыалай 38% уонна Лермонтовскайга чордун 8 сыалай 14% уонна Хелийскэйгэ чордун 7 бырыһыан курдук таҕыстылар. Онтон бу 18 нэһиликкэ барыта холбоон 9869 быыбардааччы баар, ол аата 18 нэһилиэги холбоон манна Яапката 7045 киһи кэллэ. Бу нэһилиэк дьон эһэргэтэ тыа сирин дьоно активнаһын көрдөрдө. 71-тэн тахха бырыһыан дьон кэллэ. Манна була 57 58 бырыһыан курдук сөбүлэстилэр бу Конституция көннөрүүнү 4 тыһыынчаттан тахха киһи кэллэ. Онон чөрдөн икки ыала 26 бырыһыан утарда, бу 2977. Тото манан көрөбүт, мин нэһилиэнньэ быйылгы бу быыбарга пандемияҕа да бу карантиннар да миэрэ буола турдаҕына Ньурба дьоно оттон бу быыбарга таххааһыннары сөптөөҕүнэн ааҕабын 62-ттэн тахха бырыһыан буола таҕыстылар биһи дьоммут-сэргэбит. Оттон хас биирдии киһи бэйэтэ конституционнай быраабын туһанна. Онон манна элбэхтик мөккүһүөхпүтүн сөп бу тоҕо турбуттарын, тоҕо сөбүлэспиттэрин диэн. Оттон билигин биһиги бэйэбит итиннэ анализтана сылдьабыт. Онон дьон-сэргэ бэйэтэ кэнники итиннэ элбэхтик толкуйданыан наада быһыылаах, сүбэлэһиэн наада быһыылаах. Уон оттон санаабар манна бары көлүөнэ элбэх мин санаабар тииннэ элбэх аҕам хаастаах дьон сэргэ таҕыста уонна эдэр ыччат. Аны туран Дьаманчаары оонньуутун хайаан даҕаны Ньурба ыытыахпыт диэн эрэллээх этибит олох улахан кыайыахпыт диэн онтон Тааттаҕа баран хаалбытын оттон Ньурба улууһун олохтоохторо биллэн турар хомойо иһиттибит. Бу тоҕо маннык буолан хаалла уонна оттон хаалан хаалар да маннык диэн ыйытыы баар. Онтон мин улуус баһылыга буолар быһыытынан итиннэ оттон бэйэм өлүкү ханалардаахпын. Ол курдук оттон Ньурба улууһа 24 сылыннара өттүгэр, ол аата ыраах 1997 сыллаахха үс күнү быһа курулуур хамыыр анныгар биһиэхэ манна Олоҥхо Манчаары оонньууларын ыытан турабыт. Ол онно стадиоммут да уһуоҕа этэ билэргит буолуо. Бу хамыыр бээ түһэн, онно оччотооҕу бириэмэҕэ оскуолалар спортзалларыгар Манчаарыны ыытан турабыт. Туох да улахан тутуулар суохтар, туох да кэлбэтэҕэ. Ол кэнниттэн 24 сыл ааста. Биһиги балтараа сылы быһа үлэлэспиппит. Манчаары холобура оонньуулара 2025 сылга Ньурба оройуонугар ыытыллыахтаах диэн 2025 сылга Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 220 сыла туолуохтаах этэ. Манчаары биһиги улууспутугар көмүс уҥуоҕа көтөҕүллэ сытар Малдьаҕар нэһилиэгэр. Уонна оттон кэнники бириэмэ бу кэккэ сылларга биһиги спортивнай объектары, биһиги спортсменнарбыт, эдэр оҕолорбут спорка, массовай спорка ситиһиилэринэн урукку биһиги чаҕылхай киэн туттар спортсменнарбыт бу кинилэр үрдүк ааттарыгар, Ньурба улууһа дьоно-сэргэтэ түмсүүлээх буоларыгар, спортивнай объектар, Ньурба оройуонун инникигэ социально-экономическай сайдыытыгар туһалаах буолуо диэн Манчаарыга оонньууларга конкурса кыттан турабыт. Элбэх үлэни ыыппыппыт. Оттон алта улуус кыттыбыта. Дигинэн ити күүрбалтысчы ыһыылаҕа бэс ыйыгар ытыллыахтаах этэ. Онтон ити карантиннай миэрэ уонна быыбар саҕаланар диэннэ иккис чыгылаҕа көһөрбүттэрэ быыбар кэнниттэн. Оттон туох баар биһиги бэйэбит түбүктэн Ньурба улууһун дьаһалтата итиннэ ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр дөкүмүөннэри, араас кэпсэтиилэри, оттон биһиги Ньурбаҕа буолуохтаах диэн кыттыбыппыт. Хомойуох иһин түмсүүлээх улуус Таатта улууһа ылла. Онно оттон туох да диэбэппит. Мин түгэнинэн туһанаммын оттон Михаил Михайлович Суоровы, улуус баһылыгын Таатта бу түмсүүлээх дьону-сэргэтин, Ньурба улууһун дьону-сэргэтиттэн эҕэрдэлиибин иччэ улахан улахан чиэскэ тиксибиттэриттэн бу 22 Манчаары оонньуулара 2025 сылга кинилэргэ буолалларына. Итиннэ улууска мин санаабын итинтэн сиэттэрэн элбэх хамсааһыннар, дьон-сэргэ түмсээһинэ уонна оттон спортивнай объектар, социальнай объектар тутуллуохтар диэн улахан эрэллээхпин. Онтон ньурбалар салгыы туох былааннаахтый? Оттон ньурбаларга биһиэхэ улахан идея наада. Идея, биир санаа наада. Ол иһин оттон биһиги санаабытын түһэрбэппит. Мин оттон бэйэм үлэлиирим бу иккиттэн тахха сыл улуус баһылыгын үлэлиирбэр икки конкурска кытынным. Бу 22 сылга буолар норуоттар оонньууларыгар эмиэ 18 сыллаахха кыттан турабыт биһиги. Онуттан биһиги кыттаммыт онно Уус Алдан улууһа кыайан турар. 2020 сылга улахан таһымнаах, киэҥ далааһыннаах Саха Республикатын норуоттарын оонньуулара 22 сылга Уус Алдаҥҥа буолар буолта. Онно эмиэ биһиги кыайан ааспатахпыт. Хоту Аммаҕа былырыын буолбута, эрдэ 22 сылга ити Уус Алдаҥҥа буолар буолла. Онтон дьэ бу Манчаары эһиил Горнайга эрдэ быһаарыллыбыта. Уонна бу кэлэр Манчаарыга эмиэ кыттан көрдүбүт, холонон көрдүбүт. Онтон биһиги улуус салалтата дьон-сэргэ, дьоммут-сэргэбит өйдүүр уонна өйүүр буоллаҕына, оттон биһиги кэлэр 2026 сылга бу Саха сирин норуоттарын спартакиадаларын Ньурба улууһугар ыытарга эмиэ конкурска кыттабыт диэн быһаарынан олоробут. Онон оттон күндү биир дойдулаахтарын хайа омугун улахан спортивнай уонна улууска социальнай көмүскэ суолталаах улахан тэрээһиннэр Ньурбаҕа буолан биһиги ньурбалар ону толору ыытар кыахтаахпыт. Биһиэхэ туох баар бу кыахпыт, дьоммут сэргэбит бу түмсүүлээх буоларыгар, онуттан биһиги оҕолорбут, биһиэнэр ыччаттарбыт Ньурба улууһардарыгар оттон ити конкурска кыттарбытыгар оттон биһигини өйүүрбүтүгэр биһиги Сөп. Аны туран, дьэ билигин ити барыта ааста. Аны окко киирии, билигин дьэ хаамай эмиэ Ньурба улууһа бу окко киириигэ төһө бэлэмий, туох көмө көрүлүннэ? Та быйылгы ыһылга оттон көрөбүт, айылҕабыт оттон биһиэхэ үчүгэй өттүнэн бу көрүннэ. Ол курдук онтон бэс ыйа сөптөөх ииктээх ый буолан ааста, от үүннэ, от тэптэ. Онон биһиги ньурбалар оттон тыа сирэ дьоно эргэтэ сүөһү, сылгы ииттэр биһиги сылгы куурун буоллахпына дьэ билигин аһылыкпытын бэлэмнээһиҥҥэ күүскэ турунуохтаахпыт. Уже дьон-сэргэ эрдэ окко киирдэ. Бу таҥараны кэтэспэккэлэр. Бу үөдэйгэ уже бастакы кээһэлэр саҕаланнылар. Тэриллиилээх хаһаайыстыбаларбыт Тымтыы Саагара, Күннээдэ агрофирма, Кылгыһа буота буолан окко уже киирдилэр. Бастакы хамсааһыннара буолла. Онон биһиги бастатан туран бу бу хайыҥҥы бириэмэҕэ дьон-сэргэ оттон бу карантина миэрэ да буоллун, өл баай дьиэҕэ олорбуппутун да иһин бу быыбардар туохтара аймалҕаннара ааһан сылдьан сэргэ бээтин кыстыгы туоруур бээтин бу сылгытыгар сүөһүтүгэр эбии аһылыккыта күүскэ турунуохтаахпыт. Ол иһин оттон биһиги быйылгы сылга дьоммут түһэргэбитигэр ити окко киирэллэригэр от компаниятыгар күүс-көмө буоллун диэн хас биирдии ыанар ынахтаах киһиэхэ бу крестьянскай хаһаайыстыбалар буоллун, кэтэх хаһаайыстыбаларга улуус үрдүнэн 3918 бу ынахтаах киһиэхэ төбөтүгэр үс аҥаардыы тыһыынча түһэрэр буоллубут. Бу күннэргэ тон ити тыа хаһаайыстыбатын департаменын нөҥүө барыта соглашение түһэрсилэһигэ хас биирдии киһилигиттэ ол киһи счетугар барытыгар төһө ынахтааҕый бу тохсунньу бастакы күн туругунан стат-дааннайынан баар испииһэккэ баар буоллаҕына олорго бу нэдиэлэнэн түһэ турар түһүөхтээх барыта холбоон уонтан уон төрттэн 14 миллион курдук бу харчы түһүө барыта уопсай оройуон бюджетыттан Онно үүт туттарар да туттарбат да буол, эн ыанар ынахтаах буоллуҥ, ол төбөтө харчы түһэр. Тоҕо диэтэх ити харчынан биһиги дьоммут сэргэбит бу бэйэлэригэр оттуулларыгар, сүөһүлэрин туталларыгар күүс-көмө буолар диэн. Онон тумуста турдааҕыта эмиэ күннээтэҕи фирма дьоно эргэтэ, үлэһиттэрэ, халалтата сөптөөхтүк, үчүгэйдик үлэлээннэр, биһиги совет директору уурааҕынан күүс төбөнү тарбыйаҕы дьоҥҥо-сэргэҕэ нэһилиэнньэҕэ босхо биэрдилэр. Бүөһүн атыыр, бүөһүн атыыр, бу ынахтаныан, сүөһүлэниэн баҕарар дьоҥҥо нэһилиэк халалталарынан, кинилэр ходатайстволарынан түҥэтэлээтибит. Билигин оттон тарбыйахтар бары почти дьоҥҥо түҥэтиллэн бүттүлэр. Буор босхо. Тоҕо диэтэххэ, биһиги оттон ынах төбөтүн ахсаанын элбэтээһин уонна маннык ыарахан бу ыарыы бириэмэтигэр, пандемия бириэмэтигэр дьон-сэргэ эбии дохуоттаннын диэн итинник хамсааһыннары оҥордум. Бу манна бу ковидка ыйытыылар киирэллэр. Беременным где сдавать анализы? Ответьте, пожалуйста, диэбиттэр. Итиннэ буоллаан оттон оройуон главнай враһа этэринэн, кинилэр билигин уже прейскурант таһаарбыттара. Ньурба куорат олохтоохторо поликлиникаҕа кэлэн туттарыахтарын сөп. Тыа сирин олохтоохторо бэйэлэрин амбулаторияларыгар уонна фельдшерскай акушерскай пууннарыгар онно анализ ылаллар. Бу икки анализ биэриэхтэрин сөп. Бу кинилэр буоллаҕына хас да хаан ылан баран бу анализ тест түмүктэрэ киэһэ биллиэхтэрин сөп. Многодетнайга туох эмит көмө баар ду материальнай көмө диэн Оттон биһиги бу хаамай бу карантиннай миэрэ саҕаламмыттарын кэннэ республикаҕа повышенный режим биллэрбитин кэннэ биһи бастакынан республикаҕа дьоммутугар-сэргэбитигэр түөртэн элбэх оҕолоохторго Ньурба оройуонун бюджетыттан түөртэ тыһыынча түһэрэн турабыт. Биһиги элбэх ууманан көмөлөһөн турабыт. Уонна элбэх оҕолоохторго көрөҕүт билигин ити федеральнай харчы кэлэ турар. Уһат таһаастарыгар кэлэн түһэрбэттэр. Ити уже июнь бэс ыйын отуйун уже түстүлэр маайдааҕы отуйдааҕы уонна оттон билигин Владимир Путин дөссүн уһатабыт диэтэ вот онон оттон федеральнай даҕаны республиканскай да көмө уонна оттон биһиги бэйэбит эрдэттэн Ньурба улууһа биһиги ыытан турабыт. Итиннэ оттон билигин отой түһээһинэ федеральнай үп түһээһинэ түргэн. Билигин ити тугунан госуслуганан да киириэххэ сөп. Билигин интернет нөҥүтэн түргэн. Онон федеральнай да республиканскай да көмө баар. Вилмар иэһин хаһан төлөөн саҕалыыр диэн бу баарын үүт Сөпкө этэҕит. Былырыыҥҥы дылы үүтү соҕотуопкалыыр тэрилтэнэн Вилмар этэ. Туох баар республикаттан кэлэр субсидия кинилэргэ түһэ олорбута. Былырыыҥҥы сылга барытын кини бу үргүччү республикаттан кэлэр субсидия кинилэргэ түспүтэ. Кини буоллаҕына үүт туттарааччылартан барытын аахсан бүтэриэхтээх этэ. Онон хомойуох иһин мин билэрбин Октябрь Анаайап ыйга уонтан тахха миллион курдук иэстээх олорор. Онон бүгүн ити тыа хаһаайыстыбатын департамент салайааччыта миэхэ Вилмар суругун көрдөрдө. Ол оннуттан кини бу дьоҥҥо хаччытын төлүүрүн аккаастаммат төлүүбүн диэн онтон заем көрдөһө сылдьар. Итиннэ урукку бириэмэлэргэ били байар даҕаны заготовительная компания булаһыттаҕына улуус мунньаҕын депутаттарынан дополнительно хаччы төлүүллэр этэ. Эмиэ двойной курдук. Онон биһиги манна быйыл улуус салалтата быһаарыммыппыт. Бу заготовкалыыр компания бэйэтин кини иһэн оннугар улуус бюджеттан төлөөбөппүт. Тэрилтэ төлүөхтээх. Туох баар харчыны барытын дьоҥҥо тиэрдэбин диэн республика субсидия харчытын ылбыта, кини тиэрдиэхтээх. Быйылгы сылга биһиги бу үлэлэһэммит Влада диэн кооперативы заготовительный функциятын булбута. Киниэхэ билигин бу һэт туом бырыһан республикаттан кэлбит харчы кининэн нөҥүөлээн баран нэһилиэнньэтин уотилдан турар. Билигин буолан биһиги күүс оҕон туруллар. Онтон һылгылаах дьоҥҥо тоҕо көмө суоҕуй диэн ыйыталлар. Ынахтаах эрэ буоллахпытына оттуубут диэн буолбатах дииллэр. Итиннэ оттон урукку бириэмэҕэ һылгыга даҕаны бачча бу 25 төбөттөн үөһэ бүөһүн төбөттөн диэн бэриллэ сылдьыбыта. Оттон биһиги билигин буоллаҕына ынах сүөһүлээх уонна бу саха саха ынаҕын кэскилэ эдэр ыччат ынах сүөһүлэнэн бу эбии дохуоттанным диэн холобур республиканскай да программа баар муниципальнай программа да быһыытынан биһиги быйылгаттан тарбыйах туҥа боппуруостары эмиэ үлэлэстибит. Онон мин санаабар хаамай билигин улууспут үрдүнэн ынах сүөһү ахсааныттан сылгы ахсаана элбэх этэ. Онон санаабар пока итиннэ сылгылаах дьон агростаап диэн ити ТХС министерствота республиканскай ыытар конкурстар кыттыахтарын сөп. Аны туран бу коронавируска ол аата эрдэ кэлэн самоизоляцияҕа сытар буоллахтарына тахсыахпытын сөп дуо дииллэр эрдэ билигин. Оттон бастаан билиниттэн эппитим курдук республика баһылыга ыйааҕар олоҕуран билигин самоизоляция 65 саастартан үүйэт. Оннуттан эһиги бэйэҕит доруобуйаҕытын чугас дьоҥҥутун харыстыыр булаххытын ытыаххытын да билэр тахтаххытын. Оччоҕуна справка дьыалата ханна тиийдэ билигин? Да билигин биһиги Ньурба оройуона эрэ киирэр границабытыгар федеральнай трассаҕа пост туруора турбуппут. Ити биһиги дьоммутун улууска ыарыы улаханнык тарҕамматын диэммит эттэ. Биһиги 64 күнү быһа турууласпыппыт республика быһыыны кэлиэҕиттэн. Ол кэнниттэн көрөҕүт, биир биһиги ыарыыбыт киирэн хаалла. Биһиги куоһа устан турабыт. Манна мин махталбын тиэрдэбин. Биһиги бу холга бу холл инспектордарыгар уруккунан народнайынан ГАИ үлэһиттэригэр махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кинилэр оттон бу уонна биһиги бу ис дьыала органын салалтатыгар кинилэр отой круглосуточнай Түүкээҥҥэ уонна Күннээтиттэн Таркааһыҥҥа пост турбуттара. Онон мин кинилэргэ дириҥ махталбын тиэрдэбин. Билигин биһиэхтэн уже республика салалтата, салайааччыта, аҕа баһылыга уураҕар ыйаары олоҕураммыт ити пост уһулунна. Онон все равно биһиги нэһилиэк баһылыктарыгар куорат салалтата этэбит, эһиги хаһан даҕаны иһимниир мониторингытын уота ким кэлэрин барарын контролу тутан олоруохтаахпыт. Оччотугар бу ГАИга хамыыһыйаны хаһан барабытый диэн ыйыталлар. Итиннэ булаттан биһиги улахан элбэх хааччахтар кэллилэр этэ. Бүгүн оттон бэҕэһээ планерка кэпсэтэн турабыт медосмотрдар, ити ГАИга билигин элбэх киһи миэхэ эмиэ бэйэбэр да звоннаан ыйыталлар, суруйаллар. Бу суруктара ааһан хаалбыт туохтарга ити дөкүбүнү кистээн провалалары эмиэ медосмотр наада. Онон бастатан туран медосмотрдары Ньурба оройуонугар бу Роспотребнадзор тугар требованиятынан атырдьах ый бастакы күнүттэн хаҕаланар диэн. Бастакы күн, атырдьах ый бастакы күнүттэн. Онтон хайда эрэ тулуһа сатыыбыт. Материнскай капиталга бу Ньурба киэнигэр семейный капитал диэн кыаллар быһыылааҕа докумуоннары ханна туттарабыт дииллэр оройуон киэнигэр. Итиннэ буоллаҕына быйылгаттан Ньурба оройуона бэйэбит демографическай политикаҕа ол атыттан оҕо төрөөһүнүгэр дьиэ кэргэн сыаннаһын өрө тутааһыҥҥа тыа сиригэр дьон-сэргэ эдэр ыччат олохсуйарыгар сыалтан Ньурбатааҕы ийэ капиталын ол ата бэйэбит олохтоон турабыт. Холобура, федеральнай, республиканскай баар материнскай капиталлар уонна билигин төрдүс оҕоҕо, төрдүс уонна кэлэр оҕолорго диэн биһиги хаччы көрбүппүт, төрдүс оҕоҕо 100 тыһыынча диэн. Ону буоллаҕына бастатан туран ити олохтоох дьаһалталарынан бастаан киирэр документ уонна биһиэхэ манна киирэн туттарыллар. Оччоҕуна биһиги уже хаччытын счетугар түһэрэ турабыт. Онтон барытыгар тыа сиригэр буоллаҕына бэйэлэрин нэһилиэктэрин дьаһалталарыгар Ньурба куората буолан Ньурба куорат дьаһалтатыгар. Аны бу хибээс туһунан ыйыталлар. Билайын хаһан түргэтий дииллэр, чуолаан бу Убайааҥҥа диэн тоһоҕолоон. Итиннэ оттон биһиги Ньурбабыт оройуонугар билэҕит Мегафон, МТС уонна Билайын. А то Билайына бу кэккэ нэһилиэктэргэ 4 же киллэрдилэр. Манна буллаартан ити бүгүн эмиэ Дьигинэ нэһилиэгин баһылыга киирэ сырытта. Кинилэргэ эмиэ 4 же киириэхтээх этэ. Киниэхэ уонна Үөдэйгэ тоҕо диэтэххэ 300-тэн элбэх эрэ нэһилиэнньэлээх пууннарга киллэрэбит диэбиттэр. Онон биһиги кэпсэтэн ити нэһилиэктэргэ киллэртэриэхтээхпит Үөдэйгэ уонна Дьиикимдэҕэ. Томнурба киин оттон мин итиннэ Билайын мөттөҕүн хаҥайыттан 4 жыны бар ыйыталлар буолла. Онон бүгүн же инвестицияҕа холбуйааччыбар Николай Иванович Бурнашовка задание биэрдим. Бу Билайан сотовой компания сибээс качествота уонна түргэтииригэр үлэлэһэр диэн, потому что кини үлэлэһэр диэн. Онон кининнэ биһиги дополнительная информация биэриэхпит. Биэстэн үөһээ оҕолоохтор дьиэ тутталларыгар субсидия хаһан хамсыырый диэн ыйыталлар. Итиннэ буоллаҕыттан биһиги биэстэн уонна элбэх оҕолоохторго республиканскай итиннэ кэлэр дьиэлэрин условияларын чөлүгэр түһэрэллэригэр оттон биһиги республика инники уочараттан аһарбах ол гынан баран биһиэхэ кэккэ кыһалларга ньурба элбэх киһиэхэ биһиги туттартаатыбыт билигин была манна Анна Михайловна Уларова таһымыгар ити боппуруоска итиннэ үлэлэһэллэр кини оттон испииһэк кэллэҕэ иһигэ сразу биллэриэхтээхтэр. Сөп, бу Күндээдэттэн ыйыталлар. Ааспыт бу эфиргэ Күндээдэ оскуолатын тутуутун дөкүмүөнүн федеральнай программаҕа киллэттэрээри ыыттыбыт диэбиккит. Бэс ыйын 26 күнүгэр биллиэхтээх этэ. Ол программаҕа киирдэ дуо диэн чуолкайдыыллар. Аха. Билигин дойду үрдүнэн улахан федеральнай программа былырыыҥҥаттан үлэлээбитэ. Ол аата Россия таһымыгар тыа хаһаайыстыба министерствотынан бу кинооператор буолан Россия министерствота комплексное развитие сельских территорий диэн. Тыа сирин бу сайыннарыыга улахан комплекснай программа. Ол онно аҥаардас ол тутуу эрэ буолбакка суол-иис, социальнай объектар. Республикаттан 96 проект барда быйылгы сылга. Ити Россия тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар республиканы ааһан. Республика эмиэ тыа хаһаайыстыбатын министерство улахан хамыыйаны ааһан 96 проект барда республика үрдүттэн. Ол иһигэр биһиги түөрт проект бараатар. Бу манна республика хамыыйатын ааһан уонна этиэхпин наада хаама улахан бааллаахтар. Онно баалынан көрөллөр эптэ. Онно Күндээдэ оскуолата тутуута, Күндээдэҕэ спортивный зал тутуута, Чуукар оскуолатын тутуута уонна Чаппан оскуолатын тутуута. Билигин оттон билэргэ курдук Чаппанда оскуолатын уонна Чуукар оскуолатын бэйэбит бу социальнай программа Ньурба оройуонугар тастан киирэр тута турабыт. Федеральнайга биһиги аастахпытына бу объект уже улахан тоҕуон татахха барыһына федеральнай үпкэ үбүлэнэр уонна бу тутуллар туга түргэтин сөп. Күннээдэ манна киирэн турар, онтон билигин уже Россия министерство БТХ министерствоттан бу дополнительнай туохтар кэллилэр, сурук кэллэ бүгүн же сарсыарда Күндээдэ оскуолата уонна бу Чаппанда Чуукар өттүгэр күндүстөөһүн 2 күн биэрдилэр, онуттан билигин экономика управлениета күүскэ үлэлии сылдьабыт. Бу биһиэхэ этэллэринэн атырдьах ыйын бастакы күннэрэ уже биллиэхтээх. Чуукар оскуолата Чуукар оскуолата уонна киллэрэн турабыт, Чаппанда оскуолата уонна киллэрэн турабыт, Күндээдэ оскуолата уонна Күндээдэ спортзал. Бу улахан ити барыта уопсай сууммата түөрт объект 1 миллиард. Онтон этэҥҥэ этэҥҥэ буоллаҕына ити федеральнай программа киирэн аҕыстахпына биһиги оройуоммутугар 1 миллиарды аҕалыахпытын сөп. Комсомольскай уулусса налоговайга диэри хаһан асфальт ууруллар дииллэр. Оттон көрөҕүт 18, 19 уонна сүүрбэ сылларга Ньурба оройуонун салалтата эптэ. Ис өҥө Ньурба куоратын уонна бу чугас сытар нэһилиэктэргэ суол оҥороһунун күүскэ үлэлиибит. Көрөҕүт, уонтан тахха сыл асфальтламматаҕа дии. Биһиги бастатан туран асфальтка заводпут дэннэрбиппит Ньурбаҕа. Ити хаҥа кэлэн турар да, ити айан буолугар Ити кинне биһиги уонаҕа сылга төттөрү албыппыт биири, бэйэбит оройуон бас билэр асфальтовый заводу корейское производство. Уонна илик билиэхтэр быйыл бэйэтэ китайское производство эбии дополнительно ылла. Онон Ньурбаҕа икки асфальтовый завод бу баар, өссө Дьаархаҥҥа турар, түөрт асфальтовый завод турар. Онон итиннэ нэппитин курдук быйылгы сылга көрдүгүт Октябрьскай, Бикурина, Христофорова Максимова, Антоновка Чурскай уулусса уонна оттон бу бүгүн быйыл үс мостовой переход ити Нюрбинканы туору улахан муостабыт уонна ол кэнниттэн икки кыра үрэхтэр үрэхтэргэ улахан турбалар түһүөхтээхтэр уонна быйылгы сылга асфальт ити баһаарынай депода барыахтаах. Эһиилги сылга биһиги объездной ууллары тиэрдиэхтээхпит Манчаары Ночуровскай уулуссаны. Ол кэнниттэн биһиги улахан суолбут этэрбит курдук Советскай уулусса баар. Уонна оттон ити Комсомольскайы, Антоновканан, Бөгдьөөлөннөн объездной ууга тиэрдээһин кэккэ сылларга буолуоҕа. Плаҥҥа бааллар. Хирургия тас өттө оҥоһуллубат дуо диэбиттэр. Ити буола төһөппөтөҕөт мин мин санаабар ити 14 13 тыһыллаахха саҥа таһым оҥорбуттар. Ну, көрөҕүт, хаачыстыбата хайдах оҥорбуттарын. Ити была государственное бюджетное учреждение, туох кэнэ, ити хирургиябыт таһанаҕа пшиканан этэллэрэ буолуо. Таһанаҕа Аны оттон итиннэ мин санаабар биһиги оройуон главнай врачпыт даҕаны уонна оройуон главнай балыыһа салалтата итиннэ күүскэ мин санаабар министерство туруорсуохтаахпыт. Итиннэ оттон биһиги эмиэ кэккэ бэйэбит күүскэ туруорсаһа дьон боппуруоспут ол курдук Үүпэккэ сылтан Ньурба куоратыгар межрайоннай медицинскэй киини туттара сылдьабыт. Уже проегын быйылгыттан саҕалаатыбыт. Сүүрбэккэ сылга федеральнай туохха программа киллэртэрэбит. Уже оттон Здоровье харыстабылын министерствотын кытта кинилэр туохтарын ыламмыт, сөбүлэһэммит бииргэ үлэлэһэн Оттон итиннэ эмиэ үлэлиэхпитин наада. Противопожарная обстановка по району диэн ыыталлар. Аха, оттон биһиэхэ быйыл бу бэс ыйын ортотуттан Ньурба оройуонугар баһаартан сэрэхтээх буола бу тугун режимин киллэрэн турабыт. Оттон марталеппинин курдук бэс ыйа иһиктээх ый буолан ааста, хамырдар элбэхтэр. Республикаҕа бу хоту улуустарга уонна кэккэ улуустарга улахан уот турбут нэһилиэстэ республикаҕа эмиэ баһаарынай туох режим киллэрдилэр республика салалтата. Билигин пока этэҥҥэ соҕуспут, улахан уоппут суох. Ол гынан баран оттон от ыйын бүтэһигэ уонна атырдьах ыйыппыт космомониторинг көрдөрөрүнэн кытаран олорор. Онон оттон билигин даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги оттон профилактическай үлэни ыыта сылдьабыт, нэһилиэк салалталара уоттан сэрэхтээх буолуу билигин оттон дьон-сэргэ тыаҕа сылдьара элбиэҕэ, окко киирэһэннэрэ сир аһа буһан биһиги кэрэ аҥаардарбыт оттон дьэдьэн буһан эрэр. Оттон ойууга сылдьаҥҥыт эһиги оттон хайыаххытын наада, сэрэхтээх буолуоххутун наада. Бу урукку пищекомбинат объектара уонна ол инникилэрин ыйыталлар. Ити пищекомбинат диэтэ ити маслозавод оройуонугар ити буоллаҕа билин чааһына киһиэхэ хаһаайына чааһына киһи. Онон билигин ол чааһына киһи бэйэтэ хайдах дьаһанарын хаһан баҕарар үлэлээбит сирбэр бэйэбит сылбытын хадааччыттан туруорар ол үлэни түмүгэр түмүктүүрбүн сөбүлүүбүн. Онон билигин даҕаны биһиги болуун салалтата былааммыт элбэх. Онон оттон мин эһиги өйөөтөххүнэ икки сурукка барабын диэн мин бэйэбэр быһаарыныы ылан олорон. Паркаҕа туох үлэтэ бара турарый диэбиттэр? Паркаҕа буоллаҕына республика салалтата уонна архитектура управлениета күүс-көмө буолан бу кэнники бириэмэҕэ кыра куораттарга оройуон сытыдарыгар федеральнай программаҕа күүскэ үлэлэстэ. Ол түмүгэр урукку кэккэ сылларга Покровскайга, Өлүөхүмэҕэ, онуттан биһиги бу куораппыт былырыын федеральнай программаҕа ити конкурска кыттанна 4 миллион суумалаах үлэни ыллылар. Устройство тест ким Херкей Васильев аатынан парканы итиннэ улахан үлэ барыахтаах. 4 миллион суумалаах федеральный хаччы. Ити балаҕан ыйын бастакы күнүгэр барыта ити ол федеральный харчы туһаныллыахтаах уонна олоххо киириэхтээх. Ону ити кэнники бириэмэ республика салалтата уонна федерация оройуон сыртардарыгар кыра куораттарга ити болҕомтоту уурааһынын түмүгэр буолар дии. Ньурбаҕа гаас хаһан кэлиэй диэн ыйыталлар. Оттон мин бастатан туран гаас кэлээһинэ билигин кэлэр кэккэ уһалга перспективата суох. Бастатан туран, оттон биһиги итиннэ бу ититии боппуруостарыгар бутуунан электроотопление боппуруоһун биһиги ото күүскэ туруор суохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, оттон Хунтаартан кэлээһин 110-наах линия күүһүрэригэр үлэ тэтимиригэр оттон билигин республика правительствота итиннэ Якутсэнергоны кытта күүскэ үлэлэһэллэр. Тоҕо кэллэххэ, мин санаабар, хаамайта экологическай уонна кыанатыгар даҕаны мин санаабар электроотопление киирэн ордук буолуо этэ диэн. Оттон билигин кэккэ сылларга перспектива газ кэлэр пока суох. Энергетик со стороны ВЭС, кто должен ремонтировать дорогу? Больше 20 лет ремонта не было, диэбиттэр, машина АСМ ездят везде ямы. Еще раз. Энергетик со стороны ВЭС, кто должен ремонтировать дорогу? Вот по содержанию улиц подселения это полномочия администрации города Нюрба, так что я думаю, в плане у них есть. Ну, конечно, сейчас у города Нюрба денег таких нету, но, конечно, надо им плотно заняться, заниматься уличной сетью, тем более сейчас разные вот, проекты, программы есть федерального значения, республиканского значения. Со стороны администрации района мы будем усиленно работать по самым большим магистральным улицам, это я же сказал, будем асфальтировать, но эти маленькие побочные улицы должна заниматься городская администрация. Текущий ремонт, там, ямочный ремонт и так далее. Бу хаарбах дьиэлэр тустарынан энергетик 10 переселениеҕа киирбитэ по графику 21 сыл декабрыгар диэбиттэритэ тутулла илик диэн Так, итиннэ баламаннык. Биһиги Ньурба куоратын мин баһылыгын үлэһит туох баар иккис этапка туох баар бу элбэх квартиралаах хаарбах туруктаах дьиэлэр барытын федеральнай реестргэ киллэртэрэн турабыт. Онно биһиги да күүскэ үлэлэһэн специалистар туох баар дьиэни кэрийэн техническэй обследование оҥотторо федеральнай реестргэ киирэннэр 2004 сылга ити федеральнай хаарбах дьиэттэн элбэх квартиралаах көһөрүү программалар тураллар. Онно онно хылынан эттэ. Холобура быйыл Ньурба оройуонугар бу программа чэрчитинэн 104 квартиралаах дьиэтэ кузакуотулла турар. Ити быйыл сыл бүтэһигэр ити дьиэ киириэхтээх декабрьга. Итиннэ буоллаҕына мин билэрбинэн 104 квартира тутулла турар. 104 квартираҕа Ойуунскайга баар хаарбах туруктаах уопсай дьиэттэн дьоно уонна Степан Баһылайыттан печное отоплениелаах дьиэ дьоно сэргэтиннэ киириэхтээх. Онтон ити энергетика 10 итиннэ улахан проблема, итиннэ улахан ууга бу киирээһиннэр кэнники наһаа элбээтэ, миэхэ тэрийэллэр элбэх. Ити дьиэ буоллаҕына 2022 сыл кэнниттэн уочаракка баар дьон сэргэтэ. Конечно, итиннэ управляющая компания уонна куорат халалтата диэн болҕомто ылыахтаах. Ити дьиэ дьон сэргэтэ кэнники билиэн ууга наһаа ити барар буолла тоҕо диэтэххэ фонда тутулунна быһыылаах асфальтирование итиннэ оттон билигин мин бу нэдиэлэҕэ бу кэлэр нэдиэлэҕэ Билигин жилищно-коммунальнай хаһаайыстыба олох-дьаһах хаһаайыстыбаҕа, водоотведениеҕа, водоснабжениеҕа, канализационно-очистной станцияҕа, очистной сооружениеларга эппиэттиир баһылык солбуйааччыта ананна. Бу улахан уопуттаах бу министерство олох-дьаһах хаһаайыстыба министерствотын департаменын салайааччын солбуйааччын таһымыгар үлэлиир киһи биир дойдулаахпыт Алексей Андреевич Андреев кэллэ, кини оттон кэлэн ити дьиэ олохтоохторун кытта көрсүөҕэ, Ньурба куората салалтатын кытта, уонна оттон билигин дьон-сэргэ ана дьиэҕэ көһүөр дылы ити улахан проблематтан хайдах босхолонорун үөрэтиэх, онтон дьаһаллаахтыахпыт. Чуукаар киирэ ардынааҕы буола көннөрүөхтэрэ дуо диэн ыйыталлар. Так, от ыйын онус күнүгэр дылы ити частичнай, ямочнай үлэни барытын бүтэриэхтэрэ. Бэс ыйыгар наһаа элбэх ити эгэлгэ эһэттэ. Ону итиннэ от ыйын онус күнүн кэнниттэн. Ну, конечно, это о закрытии всех стационаров. Сейчас только работают инфекционно-ковидные отделения, провизорные. Ну, конечно, мы тоже очень ждались. Конечно, вот люди с другими заболеваниями могут, должны тоже лечиться. Но сейчас пока мы ждем, я думаю, после 15 июля это вопрос, по-моему, разрешится или как-то. Эһиил ыһыах туһунан туох диэн буолла диэн ыйыталлар. Оттон биһиги хомойуох иһин быйыл саха норуота оттон хыл көрсөөһүн оттон билигин улахан бырааһынньыкпыт хомойуох иһин буолбата. Оттон биһиги ыһыаҕы атын көрүҥүнэн, атын таһымынан ити дьон эһэргэни алгыс буоллун, ыһыах тугун тыынын биэрэ сатаатыбыт гынан барыттан дьаат ити биһиги инникке туох оҕус олуйта эһиги этэҥҥэ ситуация буолла ыһыахпыт буолуоҕа үчүгэй ыһыах буолуохтаах диэн бары эрэнэн тонна кэтэһэбит бар. Скорай муоста турбата халаан уутугар эппиэттэһэр дуо диэн ыйыталлар. Итиннэ кыра үрэхтэр эттэ. Ити скорай таһыгар итиннэ балтараалаах диаметрдаах турба түстэ. Итиннэ өссө үлэ барыахтаах, ити үрдүнэн дорожка плотно оҥоһуллуохтаах уонна асфальтаныахтаах. Итиннэ кыра. Итиннэ халаан улахан халаан буолааччы. Остановкаларбыт туохтан да харыстаабаттар, тыал, самыыр, хаар курдары түһэр, АТП транспорынан хааччыллыыта хайдаҕый, сүгүн сылдьыбаттар дииллэр. Сөп. Итиннэ оттон бу автобустар остановканы буоллаҕына Ньурба куоратын дьаһалтата үлэлиэхтээх. Итиннэ. Куорат хаһаайыстыбатын дьарыктаныахтаахтар. Бу оройуон таһымыгар буоллаҕына автобустар парка биһиги муниципальнай тэрилтэбит. Быйылгы сылга хата биһиги карантины миэрэ иннигэр эрдэ январь-февраль ыйдарга конкурс ыытаммыт үс хаҥа типтаах автобус ыллыбыт. Бу билиҥҥи Вектор диэн маркалаах үчүгэй куораттарга сылдьар автобустар ыллыбыт. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка уже үс автобуспут кэллэ. Билигин биһиги бу АТП үлэһиттэрэ бараннар ону кини тахометрын, регистрациялаан, страховкалаан Ньурба куората үс сабыс саҥа автобус кэлэр. Иккиһинэн буоллаҕына төрдүс автобуспутун биһиэхэ бу күһүөрү буолара буолуо транспорт министерство биһиэхэ биэрэр буолла. Бу доступная среда диэн оҕото били доруобуйаҕа хааччахтаммыт дьоҥҥо эргиэҕэ сөптөөх диэн условиялаах автобус эмиэ ылыахтаахпыт. Онон түөрт саҥа автобус быһыл бүтэһигэр дылы баар буолуоҕа, а так үс автобус уже кэлиэҕэ. Уонна автобус сырыыта ити барыта ыарыы кэлбитинэн наһаа элбэх хааччахтар буоллулар эбит. Ол курдук ити пассажирскай перевозкаларга, ол иһэ городской автобустар сырыыларыгар ити биһиги баҕабытыттан буолбатах ити биһиги хамсаакылар куота түһэн наһаа улахан балаһыанньа киирэн олороллор биһиги төһө кыайарбытынан улуус хата бюджетыттан күүс-көмө буола сатыыбыт. Этиэхпитин наада, ити хааччахтааһына киирэннэр кини автобустары сылдьан тохтото сылдьыбыттара. Билигин тыаҕа сылдьар маршруттарга тыа аһан олоробут. Куорат киэнэ оттон билигин 15 кэнниттэн күүскэ үһүс этапка республика көһөр буолла. Обычный режимҥэ киириэхтээх. Простой бириэмэтэ үлэһиттэргэ үс быры хамнас төлүү олордубут. Аҕам эдэр эрчимнээх уонна оттон бэйэтэ сүрдүк курдук учуотта халааччы кэллэ ханаала дьиннэ улуус көмөтүнэн тэрилтэ көнүө дии саныыр. Бу Ленин болуоссатын өрөмүөнүн уонна фонтан туһунан ыйытыы бөҕө киирэр эбит. Тоҕо итиччэ оҥоһуллубутун оҥорон баран хайыҥ кэмҥэ үлэлэппэккэ тураллар диэн. Оттон итиннэ куорат дьаһалтатыгар киниэхэ да боппуруос биэриэхтээхтэр, оттон куорат салалтата иннэ бэйэлэрэ туспа былааннаахтар. Набережнай диэн төрүс үрдүн атын городской туох быһыытынан генеральнай былаан быһыытынан бэйэлэрэ былааннаахтар, онон куорат халытатын кытта кэпсэтиэхтэрин наада. Тоҕо биир даҕаны тутуу матырыйаала кэлбэт буолла диэн ыйыталлар. Тутуу матырыйаалыттан көрөҕүт. Билигин мин санаабар предпринимателлэрбитигэр, урбаанньыттарбытын наһаа ыарахан бириэмэ билигин. Ол материаллары да атыылаһарга улахан үптэр наадалар. Онон биһиги бастатан туран бу биһиги күүстээх аналаах предприимчивай уонна туохтан утоллон турба дьоммутун махтана тустаахпыт. Бу бириэмэ онтон биһиги аспыстан аспыт хөптөөҕүм баар, Ньурбаҕа хэптэ бысталах уох дьон эргэни баһылыгынан хааччыйан кэллилэр, наадалаах табаардарынан, медикаменынан барытын хааччыллар. Строительнай материаллар наһаа улахан габариттаахтар, наһаа улахан объемнай, наһаа Аналаахтар оннуттан дьэ билигин мин санаабар дьэ бу хааччахтыыр миэрэлэр бу тохтоотохторуна мин санаабар предпринимателлэр бэйэлэрин туохтарыгар режимнэрэ киирдэхтэринэ кэлэллэрэ бу. Онно бу наар ыйыталлар общественный туалет тоҕо суоҕуй диэн. Общественный туалет, конечно, баар буолуохтаах, но итиннэ биһиги бэйэбит биир бириэмэ даҕаны өссө куоракка Степан Баһылаевка ким ким холбос сылынан кэннэ общественный туалет үлэлэтэн көрбүппүт, тутан көрөҕүт, үлэлээбэккэ турар. Итиннэ Томиһанаабар стационарнай билигин оттон биологическай туалеттар баар буолуохтарын сөп. Мин бэйэм өлүкэ санаа. Кинотеатр хаһан аһыллар диэн ыйыталлар. Кинотеатр мин санаабар оттон итиннэ генплан быһыытынан ити урукку музей оннугар Ньурба куоратыгар иннэ кинотеатр диэн буолуохтаах. Хөпкө ыйытаҕыт. Юниону ыйыталлар. Юниону буолар. Биһиги оттон мин бэйэбит улуус салалтата Манна мин бэйэм былааннаахпын. Урут куоракка үлэлэһэ дьоммун Ньурба куоратыгар үчүгэй хаачыстыбалаах биһиги дьоммут кинотеатр диэн. Онон бастатан туран наадалаах бу детсадтарбыт, театрбыт, ити суолларбыт, нэһилиэктэргэ культура дьиэлэрэ бу барыта иһиттэҕинэ биһиги кинотеатры обязательно Ньурба курдук кырыһыбыт киэһэ тутуппут. Онтон коронавирус бүттэҕинэ бу юниоммут үлэтин саҕалыан сөп. А так мин саҥа кинотеатр ити урукку урукку музейбыт турбут сиригэр былаан быһыытынан баар кинотеатр. Итиннэ дьэ улахан үчүгэй кинотеатр тутуохпутун сөп. Сөп. Туризм сайдыытын туһунан сырдатаргыт буоллар диэбиттэр туох былаан баарый? Туризм, то биһиги бу орто уонна аччыгый бизнес бэрэстэбиитэллэригэр мин уруккаттан таһаттыыбын. Биһиэхэ туристическай кластер, бу биһиги кэрэ айылҕа айылҕабытын дьоҥҥо иһэргэ көрдөрөр уонна онтон дохуотулар билиҥҥи бириэмэ наһаа үлэлэһэргэ бириэмэтэ кэллэ. Хомойуох иһин иннинэн дьарыктанар дьоннор аҕыйахтар. Онон биһиги итинник үлэлии сатыыр дьоҥҥо дьиҥинэн иимбыты быһыытынан нэһилиэктэргэ биэрэн турабыт. Онтубут хомойуох иһин бу карантиннай миэрэ бу мэһэйдээннэр ол үлэҕэ киирээһинэ бытаарда. Бу Ньурбачааҥҥа диэн онон дьарыктана сылдьаллар. Биһиги мөлүйүөтэ тахханы биэрэн турабыт. Уоннаттан кэккэ ити Үөдэй уонна Хаҥалас өттүгэр үчүгэй сата хайаларын дьоҥҥо-сэргэ киэҥник биллэрэн уонна сата уустарын олохторун кининэ Үөдэй нэһилиэгэр аһаҕас халлаан анныгар музей тутааһыннара итини барытын оттон Золотое кольцо диэн диэн былаан баар этэ. Кинини оттон билигин санаабар маннык бириэмэҕэ оттон дьон-сэргэ оттон дьарыктаныан баҕарар предпринимателлэргэ Ньурба улууһун салалтата аһаҕас. Уонна оттон биһиги бу предприниматели өйүүр центрбыт эмиэ үлэһиттэри бэлэмнэр. Итиннэ оттон биһиги биир саамай приоритетнай хайысхалаах диэн ааҕабыт. Бу эфир бүтэрэ уонча мүнүүтэ хаалла, ол иһин Блиц ыйытыгы барыахха сөп. Бастакы группа инбэлиит убайбар Ньурба куоратыгар благоустроеннай квартираларбар харчынан көмө оҥоро оттоо диэн Ньурбачантан Куприянова ыйытар. Те ыйыппыта ыраатта эттэ. Онон биһиги хомойуох иһин бу бастакы группалаах инбэлииттэргэ биһиги дьиэни ылан биэрэр балаһыанньабыт да суох итиннэ. Ну гынан баран итиннэ биһиги отдельно үлэлэһиэхпитин сөп, отдельно, отдельно үлэлэһиэхпитин сөп. Билигин босхо диэни государство өттүттэн, ол аата бу государственнай республиканскай былаас уонна улуус өттүттэн холобура сэрии бэтэрээннэрэ эрэ баар. Уонна сэрии огдооболоругар диэн. Уонна ханнык да категорията холобура босхо дьиэ биэрэгидэн тулаайах оҕолорго диэн баар. 5 сылга били социальнай намҥа биэрэн баран үчүгэй булахтарын ону кинилэргэ бэйэлэрэ оҥостоллорун курдук эттэ. Уонна то биэстэн элбэх хэттэртэн элбэх оҕолоохторго дьиэ условиятын хаҥардалларыгар диэн баар. Онто хомойуох иһин инбэлииттэргэ уочарка туруохтарын наада. Холобура, Ньурба куоратын куоратыгар пропискалаах буоллахтарына кинилэр холобура инбэлииттэр диэн уочарка турдахтарына если Ньурба куоратыгар бэйэтигэр бу квартиралаах буоллаҕына туох испииһэк быһыытынан уочарат быһыытынан биэриэхтэрин сөп. А так миэхэ диэн дьэ билигин онно заявление кэллэҕинэ биһиги манна хамыыһыйанан көрүөхпүтүн сөп. Материальнай көмө быһыытынан да хайдах. Куоракка көҕөрдүү үлэтэ кыайтарбат, үлэни күүскэ ыытыахтарын наада, сибэкки олордуутунан дьарыгырдыннар эрэ дииллэр. Сөп, өйдөөтүм, то куорат халтата тиэрдэрбит. В центре строится трехэтажное здание. Что за здание? В свое время, еще в 2015 году, когда я работал главой города, я попросил, чтобы в центре города было, ну, большое здание какое-то. И я, вот, сперва мы определили, что будет автовокзал, автовокзал и наверху административное здание, хорошими вот кафетерием. Но сейчас уже вот предприниматель согласился, Иосиф Николаев, и сейчас он строит же, да, вот это, по муниципальному частному партнерству. Мы там в то время администрация города и предприниматели, мы по этому соглашению он сейчас строит. И некоторую часть жилого вот этого помещения он предоставляет бесплатно администрации города Нюрба. Тем более, да, выгодная сделка мы тогда еще определили. Но сейчас уже пересмотрели, по-моему, третий этаж, и там говорят, все будет административное здание, будет предоставляться для субъектов малого предпринимательства, там, по-моему, должно помещаться косметология, парикмахерские, да, и еще, по-моему, вот предприниматель намеревается, что туда вот арендовали или пенсионный фонд, или Россельхозбанк и так далее, да. Вот такое, я думаю, красивое такое здание получится. Сатурн маҕаһыын оннугар туох тутуллуохтааҕый? Сатурн маҕаһыын Ити сата итиннэ. Итиннэ сири мин санаабар предприниматель буолуохтаах хэптэ. Ону былаанын кытта миһин билиһиннэрэлит. Ото урукку почта миэстэтигэр туох тутуллар Пока итиннэ Ньурба куоратын генпланыгар туохтун административное здание диэн киирэ этте. Итиннэ биһиги пока туохта былааны хуайдабыт кэккэ сылларга итиннэ үчүгэй административное здание или туох тутуллуохтаах. Ньурбачаан суола хаһан оҥоһуллуй? Та Ньурбачаан суола биһиги бүгүн Ньурбачаан баһылыга Мария Николаевна манна киирэн киирэ сырытта, проблемаларын кытта биһиги билэстибит. Ол иһигэр ити үс биэрэстэлээх Ньурба Ньурбачаан суола хаалаһата. Онон эһиилги сылга быйылгы сылга смета документация күүскэ үллэһэн сонно кытта үс биэрэстэлээх иһиритиннэ Ньурба оройуонун бюджетыттан үбүлэһэммит оҥоруохха диэн былааннанабыт. Энергетика турар таас дьиэлэр эпсиэйдэниэхтэрэ дуо? Вот, ити сөпкө Итиннэ булаттан биирэтиэхпин наада. Итиннэ фонд капитального ремонт диэн фонд капитального ремонта диэн улахан тэрилтэ бар. Хэптэ. Онно биһиги куоракка үллиһи дьоммут ити куораты дьаһайар сулууспа салайааччыта Макар Семенович үлэлэһэн ити Ыстапаан Баһылаевка трехэтажнай дьиэни ити билигин уже ремонта бүтэрдилэр хэптэ. Ити Макар Семенович саҕана кини хаҕалаабыт дьыалата түмүктэммиттэн биһиги үөрэбит. Уонна ити энергетик хэттуэн биэс хэттуэн хэтта уонна ити дьиэлэр хөпкө ити дьиэлэри куорат дьаһалтата күүскэ үлэлэһэн ити фонданы туруорсан киирсэн иннэ дөкүмүөн оҥорон ити дьиэлэри капитальный ремонт киллэриэхтэрин наада. Оттон ол кыаллар биһиги улуус бюджетыттан оттон кэнники бириэмэ көрүөхпүтүн сөп. Антоновкаҕа начальнай оскуола хаһан тутуллуой? Вот Антоновка начальная школата хомойуох иһин аварийнайынан биллэриллэн турар. Биһиги быйыл тохтоппуппут. Итиннэ оттон билигин биһиги үөрэх управлениега кытта сүбэлэһэ уонна строительное управление нөҥүө ити улахан үс этээстээх оскуолаҕа биһиги пристрой быһыытынан начальная школа 300 оҕо үөрэнэр тугун оттон биһиги үөрэх министерствотын кытта сүбэлэһиэхтээхпит. Эттэ. Уонна итиннэ Антоновка обязательно начальная школа. тутуутун быһаарыахтаах. Райсовет хас мунньаҕа ыытта Конституция поправкаларын ырытан диэбиттэр. Итиннэ оттон Сергей Иванович сөптөөх үлэни ыытта. Депутаттар даҕаны, оройуон депутаттара нэһилиэнньэҕэ бу Конституцияҕа кэккэ уларыйыыларга хас биирдии Тон киһи барыта көрөҕүт, билигин барыта үөрэхтээхтэр, социальнай ситимҥэ, интернет күүскэ үллүүр араас периодическай чаттарга даҕаны ити Конституция тула наһаа элбэх дискуссиялар да бардылар. Конституция бэйэтэ 200 тахха статьялаах, оннотон иҥэн-тоҥон күүскэ основной күүрүн тохторго Сергей Иванович бэйэтинэн бу дьоҥҥо эргэҕэ үрдүтүн таһатаата. Оттон көрөбүт, ситэри биһиги дьоҥҥо эргэҕэ үрдүтүллэн ыыппатахпыт быһыылаах, улуус салалтата даҕаны уонна быыбарнай кампанияҕа үлэлэспит дьоммут сэргэбит. Онон оттон быйылгы сылга ити агитация дьону кытта көрсүөһээни хааччахтанан хаалла. Ол оннугар дьэ туох баар негативнай информация социальнай ситимнэринэн дьэ үрдээх бар үрдээхтик барда дьон-сэргэнэн дэлби отон өйдүөх да киһини отон таҥнарытын эттэрэ курдук элбэх материал барда. Наһаа да негативнай материаллар бардылар. Сөп уонна бириэмэбит бүтэн эрэр, ол иһин бүтэһик ыйытыы буолар буолуо. Музей актива мустан концепция оҥорбута Үөдэйтэн саҕалаан маршрут Хаҥалаһынан, Чаппанданнан ити үлэбит ыарыы бүттэҕинэ саҕаланыа дуо диэбиттэр. Саҕаланыахтаах. Мин бастатан туран улуус туһунан атын дьон-сэргэ хайдах өйдөбүлүнэн культуратынан, күүстээх быһый дьоннорунан уонна биһиги историябытынан. Ол иһин була музейнай дьыаланы мин өрө тутабын. Тоҕо диэтэххэ биһиги ньурбалар бэйэбитин туспутунан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэриэхтээхпит. Ол иһин ити халлаан аһаҕас халлааҥҥа музейтан саҕалаан ити биһиги үлэни күүһүрдүөхпүт. Уонна от ыйын 30 күнүгэр республикаҕа мин санаабар бу соҕотох буолуо Алдьархайдаах бу үчүгэй оҥоһуулаах, таһымнаах, содержаниелаах биһиги Уткин аатынан музейы бу тилиннэрэн эрэрбит. Онон бастатан туран онно аһыллыыта кэлэ сылдьарбыт ыҥырабын.